Laso case aphuthak non non court kacharlin lok neli BJP atum pen. Kedamtang neliphan phongni lo case nangkipi. Amethang atum thek. Muthe neli ta chesik abang ke lalo. Court along abang ke mo aron ateng pen. নহয়, এজন দুজন হ'ব পাৰে। আৰু এইটো যে ডুৱেলিং হাউচ, সৰু ঘৰ, এইবিলাক চেংচন পাবলৈ কাৰণে এইটো কৰিছে। আৰু তেওঁলোকৰ পেণ্ডিং বিল আছে, সেইকাৰণে তেওঁলোকে কৰিছে। ভোটটো তেওঁলোকক নিদিয়ে, বিজেপিক নিদিয়ে, এইটো জানা কথা। সেইটোৱে কথা। আৰু এইটো মিটিংটো পাতিব মানা কৰিছে গভৰ্ণমেণ্টে, স্পেচিয়েলি কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত নহয়। সেইটো এতিয়া ভাবিবলগীয়া কথা। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলংটো ইণ্ডিয়াৰ ভিতৰত নাই নেকি, এনেকুৱা সুধিবলগীয়া হৈছে। কাৰণ তেওঁলোকেতো ফ্ৰীলি মিটিং পাতিবলৈ দিছে, ইয়াত পাতিব নিদিয়ে। কিন্তু ইয়াত বিজেপিসকলে মিটিং পাতি থাকে, সেইকাৰণে আমিও পাতিছোঁ। কাৰণ আমাৰ এতিয়া যুদ্ধও নাই এতিয়া, সেইকাৰণে আমি মিটিং পাতিছোঁ। অট'নমাছ কাউন্সিললৈ এতিয়া আহিবলৈ তেওঁলোকৰ ক্ষমতাই নাথাকিব। আৰু এৰিয়াও তেওঁলোকৰ নহয়, আমাৰ এৰিয়া নহয়। সেইকাৰণে আমি এইটো এৱেৰনেছ কেম্পেইন কৰিছোঁ, মানুহবিলাকক এইটো বুজাবলৈ। আমাৰ CEM, EM, MP, MLAসকলে এইটো নুবুজে। সেইকাৰণে আমি তেওঁলোককো বুজাবলৈ থাকে এই এৱেৰনেছ কেম্পেইন কৰিছোঁ। আৰু এটাতো ডিফু town committee, municipal board, Bokajan, Hamren, Bokolia, Howraghat, Dokmoka, এইবোৰ টাউন কমিটি ইলেকশ্যনো নাপাতে। নাপাতে। এতিয়া 1 বছৰ, 3 বছৰ, 2 বছৰহে হৈছে, এতিয়া ইলেকশ্যনো নাপাতে। তেওঁলোকে ভয় কৰিছে বোলে ইলেকশ্যন পাতিলে চব APHLC জিকিব, সেইকাৰণে তেওঁলোকে ভয়তে তেওঁলোকে ইলেকশ্যন নাপাতে। কিন্তু এনেকুৱা কৰিলে আমাৰ চিটিজেন মানুহবিলাকক, আমাৰ পাব্লিকসকলৰ পলিটিকেল ৰাইটছটো, ডেম'ক্ৰেটিক ৰাইটছটো তেওঁলোকক এক্সাৰচাইজ কৰিবলৈ নিদিয়া হৈছে। সেইকাৰণে আমি এইটো বুজাই দিছোঁ মানুহবিলাকক আৰু কাউন্সিলসকলক, MPসকলক, MPক আৰু MLA, CEM, EM, MACসকলক বুজাই দিছোঁ। তেওঁলোকে নাজানে, সেইকাৰণে আমি তেওঁলোকক জনাবলৈকে এই এৱেৰনেছ কেম্পেইনটো কৰিছোঁ। Sixth Schedule awareness a-meeting abang constituency pen kepatiri pon. Lapen ke Sixth Schedule awareness program along LAC pen laso conduct lo, laso meeting. Lapen Central Committee along aman kangtui neng. Itum aman kedo Sir J I Kathar, IAS retired officer. Lapen ke pini aman kedo itum asar VP Sir Rajesh Tisso akehang. Lapen danglok pini Central Team inut pen inut neli pupedetpo. Lapen LAC along President, Secretary, sita akam lapen ke klem thekthe. CC along sita. President, Secretary pen danglok Women Wings kedo. Central Committee along aman kangtui neng. Itum aman kedo Sir J I Kathar, IAS retired officer. Lapen ke pini aman kedo itum asar VP Sir Rajesh Tisso akehang. Lapen danglok pini Central Team inut pen inut neli pupedetpo. Lapen LAC along President, Secretary, sita lapen ke klem thekthe. CC along sita. President, Secretary pen danglok Women Wings kedo-an. PGR, PGR kadokave itum aphan pini ladak nangkachetongdun, khei aphan kachinghon lapen karjap thip asongjapi songjapo, le kachinghon te phurun pur phurun kadokave itum aphan an sita neli lamthe si Jarjeng Kothang si nanglitum aphan kachetong akardom nangsi pajir pathang lo kardom. Lasi latum ke Chohang Angthurong APHLC party along kevang lo pulo tangte ilitum ke state ke PGR ajongjong aphan le ilitum labangso party along ilitum kevang kali. Non kedamtang APHLC party along kevang pensi itum tangka longji aphan le itum kevang kali. Karbi Anglong chari bom pute. Anuttin abang Karbi Anglong along le abang ke virkok. Labangso party along itum kevang un ahut theklonglo. Solar project pen chenglok. Ilitum tangka aphan le itum kapathe kali. Khei aphan si kapathe ko joine si ilitum kengkam nangkachejor lo. Kebor-i nangtum theklonglo. Sitame Lasi la nelitum abangke khamkhe dolo, la nelitum abangke media ke chiklo dolo abangke, longle abangke nelitum inchi inchi ta nelitum ke longle pakon longle, Karbi Anglong longle abangke. Tangka kave ajoine. APHLC pen abangke nelitum an kecholongle ajoine. Ingtang lang kave ajoine, tovar kave ajoine, pusi halabangso mass joining arni atum along itum ningje ponlo. La lasi jitu CM interaction pini arni ilitum kachinidam nangji akenangsot program kuribom he. Ilitum aphan lata keche aso atum ta ale kedo. La Karbi atum thang ale long. Itum lapuan si ador kavelo ma? Te pima latum pekok epak ajoine pen, laos epak ajoine pen, interaction program along kehang dah di. Sang amen ajoine pen, poisa thalo ajoine pen si itum poisa nangvanji, lason, asi kisuman mai ke pekok epak pen same nangdai detlo, lapen blouse epak pen same ilitum aphan nangdai detlo. Lapen ke ahokpet ilitum kachinidam delang. Scheme lahai komat la ilitum aphan nangkapathuk la ilitum chechinine ajoine lo. Pensi latum meeting pachetongdundun. Lasi KAAC rat atum kedundun along kachari atum. BJP meeting abang. Pini Congress party ko non BJP asorkar nangkachari ko mahut sitame ilitum inglong akhei aphan nangkelangle. Rat abang chini pamelo. Non ta next election ke latum abangke vote pipe se. Methang ating pen cheparjapji. Methang ating pen itum charjap un nangji. Methang si itum methang ahin chikim long nangji. Lapen methang si itum pekok kachinam long nangji. Methang si blouse itum chinam long nangji. Non la MLA election ta, MLA election ta la. Nanglitum pini arni APHLC aphansi pahai vek ko. Lapen kedothip, la nanglitum aphan nangkachetheklong lapen itum ning arongpik an. Lasi ning arongpik non Karbi arat aphan itum choroji. Pen aphrang ta nangrap pulo Karbi arat atum. Non ta nangpahai vek ko pu jalo. Karbi arat pen khei aphan kachinghon. Khei aphan kematha. Emethang adet lo.